Mwanchumu ligirina ngukwani bonandonsi ya sobereta simargoba ya bono chinga kichina nengo kuwaligania semesa ya mangana majia aseri bonyale koko sansa murane na kukumanyali abereka wateka kurwase mambia lingentambe waika chinse chigabono chia bono margoba ekaro chiara gire chinsa gisato chia botuko ime ya Afrika ya mocha litukunelia ijuma etalikia ya momutinyo gatano na kabere omwaka buchiri bubere na merongebere nebera semesa ya mangana majia na mangeto kuwaligania retie ayabalike baito babere bagosangirira kuro chinkongo chonsi imme na isiko yorogongo rwa Gusii ritanganike gima tigatnyora mangana yua senchira yoko ya chuta. Let me also register my appreciation to the CDF service commanders and all officers. Murai wenso muskoru Kenyatta kora umuyega bwa na jeshi kobekerwa chigutwa. Lakini kule juu mimi nitakuwa na Matiang'i. Ase serikali ya nego ikantigare na Matiang'i yote vile Raila Odinga. Ongwae nkyotaete komite. Ongwae nkinago koleire. Ongwae ni nkitoko bunanaye gosogotagete kongita aratimbirerare. Let me also register my appreciation to the CDF service commanders and all officers. Murai wenso muskoru Kenyatta kora umuyega bwa na jeshi kobekerwa chigutwa. Asa yomona yanda mangu mwanchu murigelia isaranso ikaseri bonyale kugosansa muranira simargoba yabono olitoko bwatiranira kuroso muno bwimanyerelyo igakoro kwa Joshua Auta eritirane nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoko chaka kurwase county ya Kisii umugavana we county ya Kisii James Ongwae niga muchirikiandege ikumiaga kolegia kolekaneta segeti kia Gusii stadium lituko lia igoro maiga ya mathakarua gotara county ya Kisii. Ongwae chinga kichibuno niganya rekago sababu mabera kubwatekana nege kolekio gia kolekanete lituko ligoro omurikito ondie kigisairo na roboti urwa senchira yobwikirano. Molio kalia etire maiga echiburuburu kwane kigwime yo mochobo songo aso musubati mata karua monabara ibande bo mereta monaba subati kolendo musangirikano yo tochikoera no molembe bamanyete Omugavana bwe county ya Kisii omusike James Ongwae bono nige sokire na gusaba kwabera gochiasa abantu bonsi anene mono gochiasa omusubati mata karua na kugikelia gekole kiase kelia goteba buna ne kyobosoku igo naraina tako batebia ngotebia na tebire sinakwa nese gisungu na tebire pole is a nation yeto ya Kenya na tebire pole ese oyo amuswati Aida Odinga na Martha Karua. Bono Ongwae nigaragire kiaragio ko mochuchia sensemo ya bana siasa gete asekelia goteba na baburu geterio rocherie kairo koburukana kwa bao na goteba buna abana siasa onga buna abwo tibaisaini gochorwa kora usiba mintonga nchetingo gandere kabire nande yiga abayigeranye n'abante kabire mutu gwakare chikura abayiga mbaisaini completely mbaisaini baito nande mbaisaini abagusi aba nyomo gontegerera montegerere aba mbaisaini completely ngosali mole egesa kugeto kyo mugusi onyanyo mukutoko chora abante kabire ekiara tingoleta abageni bane gaiga abageni abanene nditumaye koje kubabekero bunyire kabire tingo take ibintu bire kabire Ndiye kigisairo Ndizi TV Biemono omuri kito ndiye kigisaira sorobo churwa senchira yobo ekeranu